Во Тетово денеска е пазарен ден, а воедно и ден пред Бајрам. Поред граѓаните што ги сретнавме, цените се високи. Сметаат дека поскапувањето дошло пред празникот, но и како последица на зголемувањето на цената на нафтата. Поради тоа, велат дека купуваат само основни работи, без луксус. Onze nat sa zban. A militi pare skanen të hanë shpajt, a këto apo kotë ma betë bëjnë. Këto nuk ka për të rao. Trebalo se pokačaja mislim. Prema čim ide naftata gore i cenata ide na drugите artikli. Zejtin od tjera, pa je kačeno više, to znam. U šećera i nek ne znam. Çmimi, pusto çmimi. Viron, ket George Strait, ket në skirë bosh. Skirë mara. A mendoj se kanë hip shek para Bajramit, çka ke naftës? Nuk se kanë hip para Bajramit, kanë hip në shtejnë në nafta, në ato janë bo më kulminare. Janë bos çaj komplej, he. Me çaj do gjoja thjeshta se s'ka më çdi blesh. Продавачите велат дека цените не претрпеле големи промени. Ни кажаа дека продават и ореви за правење баклава, но има и такви што купуваат готова баклава. Edhe ka më shumë që edhe të gatshme në kështu që marrin vetë. Tradicion ka jetë. Ka rritje çmimeve nga vjetësimet që përbëjnë? Ja. Çfarë çmimi janë? Pi vjet edhe si më çfarë çmimi janë. Во услови кога цените се значително зголемени, во Тетово не изостанаа ниту хуманитарните активности. Општината, заедно со невладини организации, подели пакети за децата во градинките, додека многу приватни бизниси донира облека или прехранбени производи за оние кои им се најпотребни.